Sasuatu nang sidin kada tahu, jaka sidin tahu kada muji kini, artinya ampuni ja ulun, nah, jadi berdosa kada sorang ta. Ha, nah, jadi di sini sudah menunjukakan kalau urang memuji kita labihan itu sama lawan Tuhan memadahkan nyawa berdosa. Nyawa berdosa. Amun urang paham talah, napa nang manggaring. Urang nih madahkan sorang dapat wilayah, padahal sorang kada. Lah, manggaring nang itu. Sebab itu labihan pang. Pada kenyataannya, manggaring ta, itu dosa pang. Ngerti lah? Hah? Ini kada, boh. Padahkan urang hafal Alfiyah, padahal sorang kada, senang. Kada tahu itu waghfirli ta, kalau dosa ta. Artinya memang nyawa ta nang pina jahat banar, jadi bak dipuji urang, napa ngarannya ta? Dipuji balik urangnya. Waj'alni khairan mimma yadhunnun, jadikan ulun lebih baik daripada kaan mereka. Mantap. Sangkaan tadi. Habis, wa amma anta fala tusni ala ahadin. Ada engkau, itu kan tadi kisah kita kalau dipuji urang, apabila urang memuji pas saja, nah, alhamdulillahilladzi satara jami wa satara qabih. Apabila urang memuji labihan, Allahumma la tu'akhidzni bima yaqulun, waghfir li ma la ya'lamun, waj'alni khairan mimma yadhunnun. Iya kah? Itu lamun kita nang dipuji. Lamun kita pang handak memuji urang, nah, inya lah. Wa amma anta fala tusni ala ahad. Maksudnya jangan memuji lawan urang. Balang sudah jangan memuji lawan urang, mencela lah. Apa itu kan kada boleh tadahulu. Jadi kita ni jangan memuji lawan urang illa in alimta annahu yazdad bi sana'ika nasyatuhu fil khair. Kecuali engkau yakin bahwasanya inya bertambah dengan sebab pujian kebaikan, anu, kerajinannya dalam mengerjakan ibadah. Artinya lamun kita yakin urang ni apabila dipuji beribadat rajin, ayo ja handak muji. Tapi batasnya pulang inggan sekadar jua muji tadi. Nah, jadi sekiranya berajin beribadat, paham lah ta? Lamun limbahnya dipuji, inya lalu beraneh. Nah, itu kebanyakan lain tu jua lah. Urang tulisan tanang ya banar keracak kambing aja. Dipadahkan tulisan bagus banar ya banar khat nang hebat, berajin tu ya. Tapi luput jua kalo mun urang kada bagus, padahkan bagus. Nah, ini dan aturan kita muji. Aw kana fadilan la yu'rafu fadluhu, atawa mintu urang nini memang fadilan, ujar kita salihan, urang soleh. Kada tahu nang kampung kita nih urang nini urang soleh, kada tahu, lalu harus kita pidatuakan. Ya. Kita keuntungan pada ini malam dapat tamu dari anu, dan sidin ini adalah orang nang ini, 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 padahkan sekira urang kampung. Tapi jangan bakalabihan, jangan jua seadanya aja. Ngerti lah? Nah, jadi supaya urang tu bisa kita muji itu tadi. Ngerti kata? Nah. Nah, jangan labihan. Ini sidin ini hebat banar. Ini urang ini pendeknya pasihat banar. Bak disurungi kitab mulut membaca takubal-kubal, pasihat datang di mana? Limpat ngaran mamuji. Al-alimul allamah, kalau allamah tu banyak bisi karangan. Allamah tah. Mun urangnya kada bisa karangan sebigi-bigi, ada kan? Al-alimul fadil cukup aja sudah tu labihan, al-allamah tu labihan. Al-alimul fadil cukup aja. La yu'rafu fadluhu fa asnaita alaihi litta'rif bifadlihi, maka engkau memujinya tadi supaya orang kenal dengan kesalehannya, kebaikannya. Tapi bisyarti salamah minal kadzib, macamnya jangan bados. Ya kalau itu nang inggan alimul fadil inggan situ aja, jangan nang al-allam, al-bahrul faham. Nah, itu macam-macam pulang, wahidu dahrihi, faridu, macam-macam, kada luput aja tah. Nah, labihan. Bisyarti salamah minal kadzib fi jihatika wa min jihati man tusni alaihi, dan inya pulang jangan gonol idung. Nang dipuji nih, mun gonol idung pada muha paneh. Nah, itu. Jadinya pertama inya nih jangan bagarak idung, nang kadua kita mamuji jangan sampai badusta. Nang kaya itu cara tadi. Wa alaika idza aradta an tansaha insanan fi amrin balagha anhu bil khuluwi bihi. Hendaklah engkau apabila hendak menasihati lawan seseorang manusia pada satu perkara nang sampai habar perkara tu lawan engkau daripada inya. Misalnya ada urang nih, gawian jahat, disampaikan urang lawan kita, si anu pun kada baik gawinya. Lalu kita handak menasihati lawan urang nang kada baik gawi tadi. Cara menasihati itu bil khuluwi bihi, badaduaan aja, basasunyian aja, itu cara menasihati. Pahamlah? Itu caranya badaduaan aja. Jangan tahu nang lain. Napa ujar urang wahini ta? Ampat mata kah? Nah, ampat mata dua hidung. Nah, itu aja cara menasihati ta. Jadi inya kada supan. Entah kalau lah, kada malu. Nah, itu kada tertusuk itu ini. Entah kalau lah. Nah, itu berduaan caranya. Wattufi bihi, apa lahu itu. Dan artinya lembut kepadanya, fil qaul, pada kata-kata. Nah, itu. Kalau bisa sebelum dinasihati ta, sembelihkan ayam. Sepanggal di sup, sepanggal di sana. Kicap manis aja tah. Tambah perawit nang hijau, cacakannya kada ngalih-ngalih. Makanya. Nah, jadi artinya berduaan aja. Lawan pulang lembut-lembut pander, wala ta'dil ila tasrih. Dan jangan sampai ikam terang-terangan pulang. Han, mana badaduaan, mana lembut kata, mana dengan cara kisah. Dengan kisah aja, tapi isinya nasihat lawan inya. Itu caranya. Paham lah? Misalnya menasihati apa? Mengisahkan urang di rumah kita kah? Ya kalau lah. Tapi namun tujuannya kepada ini yang datang ini. Nah, itulah. Itu cara kaya itu. Caranya tak lembut. Gitu. Untung kalau nang kaya itu untung. Nah, wala tasrih, jangan sama sekali angkon apa? Terang-terangan. Ma imkani tafahum bit talwih, serta kawasa aja memberi paham dengan isyarat. Artinya lamun diisyarati aja minta nah, paham aja inya, usah ditarangakan, dinyata-nyatakan, kada usah. Minta. Amun urang nang artinya sudah mengerti aja, kita terangakan kakaya anak nang artinya napa, nang dilapit nitu lah. Apalagi tadi? Anu, fa in qala laka, lamun inya batakun lawan ikam, man balaghaka anni hadza? Siapa nang menyampaiakan kejahatan ini lawan pian? Siapa nang melapurakan? Inya kan bisa kalau kaya itu jalan. Siapa nang melapurakan kejahatan ulun ini lawan pian? Ujarnya, dimapa kita? Fatukhbirhu, jangan dihabarakan. Asal ini dihabarakan karena bisa anu parang balarang. Nah, apa arti parang balarang? Nukarnya parang. Nah, ini bisa betungkih kena. Itu mun dihabarakan lah. Nah, jangan dihabarakan. Jadi si nang memadahkan, menyampaikan itu, fala tukhbirhu. Kaila tusiral adawatu bainahu bainahu, supaya jangan sampai timbul permusuhan antara inya lawan nang mahabarakan tadi. Nah, nang dijaga supaya aman. Paham? Mun kita habarakan, unda dengar habar si anu, nang habarakan unda nyawa anu, nah, sudah. Kada rami lagi yang minta. Pambakal kada karuan, kena mengurus. Ya kalau lah. Nah, itu kan sababnya nih, ini ada yang menimbulkan fitnah nih. Ini tadi apa? Wa summa in qabila minka. Pas misalnya kita tadi badaduaan menasihatinya lembut dengan secara apa? Ulah isyarat saja. Lalu inya menerima, menerima nasihat kita, dimapa? Lalu betapak dada kita lah, jangan kada sakit dada kita. Jadi mbah dimapa? Fahmadillah, pujilah Allah Ta'ala. Sebab nang menyampaikan hidayah kaya inya itu kan Allah. Nang menggerakkan lidah kita menasihati pun Allah. Jadi kembalilah kepada nang punya nikmat, yaitu Allah. Syukur kepada Allah. Orang nang memuji Allah Ta'ala itu adalah orang nang pusang hatinya. Kada ada. Sebab orang nang memuji Allah Ta'ala lidahnya itu tentu hatinya ingat akan anugerah. Salah kita ingat hati lawan anugerah, hati kita kada mau pusang pang. Bujur kada? Hah? Bujur kada? Hah? Nah, itu. Jangan kita ini nang artinya hati ini ingat lawan nikmat Tuhan itu senang, guring aja kah ikam. Kan urang guring tu kada apa-apa kalau guring kok. Lalu bermimpi misalnya, mimpi misalnya anu untuk oleh intan tu aja, misal nang eta, misal-misal ya banyak padahal guring. Nah, apalagi nang bangun ini kan, nah, ujar orang sekarang menghayati akan nikmat Allah. Iih, menyukurakan, artinya merasakan tu nah. Ya, kalau umpama nikmat kan nang kakaya liur tu lah. Nah, dirasakannya tu lezatnya tu. Mesti hati sanang. Menjadi hati kesenangan itu kalau terlihat parut surang bangkak, tumornya ganas, tambah lagi sebelah sini ada kanker ganas jua. Dipikirakan itu kan hati sedih. Sedih kada? Ha? Bisi anak balum. Di rumah kada ada lalakiannya. Itu nang sakit-sakit pikirakan kada ada nyamannya lagi. Entah kalau salah. Itu misal banar aja nih, ya lah misal. Mun muka kaya itu jua kadada lagi. Hati kadada nyaman, kadada alhamdulillah lagi. Nah, inta. Baik jua mun mandam aja. Amun parang masa, Allah Ta'ala turun kemari kita timpas. Oh, jadi sarik namanya. Nah, itu jadi lihat, nah itu, nah, lihat. Kita memasang-masang tah. Misalnya napa-napa di rumah kita mesti nang bagus kan dipasangnya. Mun parasa kita kada bagus, ya masang kita kan apa ya hati melihat kan senang. Insya Allah, ini pelajaran hari-hari kan. Jadi kaya itu jua perbuatan Tuhan Ta'ala, mun kita kan nang bagus-bagusnya mau aja senang. Tapi ini pendek orang, bak gawinya aja nih. Namanya dapat penyakitnya kan menghilangkan penyakit itu enggaknya keganangan. Penyakitnya apalagi nang mahabarakan nih pulang pina bari takutan gini ya. Nang mahabarakan dah ini kada bisa dapat ini bertambah aja lagi kan lagi dia ya. Allah. Kay la tutsiral adawata asal, fala wasykur lahu. Wa illam yaqbal, misalnya inya kada menerima gini ya, maka seorang sudah tadi menyembelih ayam apaan, dinasihati dalam macam-macam hal, kada menerima juanya, ditolaknya. Nah, dimapa kita? Nah, lalu ila nafsika bil laumi, andaklah ikam mencela diri ikam sendiri. Nah, artinya kekurangan kita tah. Jangan disarikan. Ini saja kita nang kurang nih, itu artinya. Paham lah? Kita nang kurang minta. Wa qul laha, dan dari diri ikam, ya nafsas su'i. Itu jarah beda apa tadi lah? Jarah. Ya nafsas su'i, wahai nafsu nang jahat. Min qibaliki ataiti. Daripada jihad engkau lah engkau mendatangkan seperti demikian. Unzuri, coba pikir. La'allaki an taqumi bi syara'iti nushi wa adabihi. Boleh jadi engkau kada, napa tadi? Menunaiakan dengan syarat-syarat nasihat dan adabnya. Bahasa kitanya tamintu, ya kah? Hanya lamun apa, la'alla, alla taqumi bi syara'iti, alla ada kallanya. Ketinggal. Boleh jadi nyawa artinya kada menyempurnakan syarat-syarat nasihat. Nah, jadi mintu bila kita menasihati orang, orang kada nerima, salahakan diri kita. Aku nang kekurangan syaratnya. Model kaya orang jadi guru jua tah. Ini misalnya aja lah. Pak murid kada bisa, apa nang salah tah? Kita nang kada tapi bisa memasukakan apa yo? Pelajaran ngarannya. Ngerti lah? Nah, entah kada lamun apa muridnya, itu mintu caranya tah. Apalagi jar, wa idza tamanaka insanun ala syai'in, apabila maamanahkan kepada engkau oleh manusia atas sesuatu, orang misalnya minta simpanakan kalawan kita, fa alaika bihifdzihi asyadda mimma tahfadzu law kana laka milkan, andaklah ikam tu maharaguakan gitu orang itu sungguh-sungguh memelihara daripada andai kata sesuatu itu dimilik engkau sendiri. Ini biasa aja sudah kita sa. Apabila gitu orang tu lagi ya, lebih daripada gitu orang memeliharaakan. Mintalah orang minta peliharaakan nih. Mesti apa? Sebab ini kan punya anu, ini apa? Ganti. Lah misalnya, oh orang jagakanlah iwak ini nih, panggang deh. Ya kan seorang ada jadi panggang. Lalu panggang seorang jadi dijaga, pang gitu langsung, ujar kucing. Jangan kan, biar aja gitu seorang dimakan kucing asal gitu orang ja. Jangan, tolonglah. Tapi kalau bisa kan kucing selamat, seorang selamat. Wa alaika bi adail amanah, dan hendaklah engkau tunaiakan amanah bujur-bujur. Iyyaka wal khiyanata, dan jauhilah culas. Nah ini misalnya orang minta jualakan barang lawan kita jadinya bujur-bujur menjualakan, jangan kada bujur. Misal nang kada bujur gimana ya? Misal nang kada bujur, orang minta jualakan barang, dikuitnya sebiji jua, pesan ongkos paket dan sebagainya bapak kurang di. Hah? Atau misalnya menjualakan gitu orang payu sejuta, jangan dipadahakan 500, jangan, jangan tah. Ya sejuta itu orang kalau kan barang itu gitu orang jadi berapa, jadi sejuta, uang sejuta itu. Nah itu jadi jujur-jujur tah. Itu jisim maka wajib hukumnya. Kalau qala Rasulullah, la imana liman la amanata lahu. Tidak ada iman sama sekali lamun orang itu kada amanah. Artinya culas, khianat. Nah, kada ada iman biar inya mengaku baik tapi culas, khianat, kada baiman. Nah, itu tadi. Qala alaihi salam, "Salasun muta'alliqatun bil arsy." Tiga nang bagantung di aras, an-ni'matu, pertama nikmat, bagantung di aras. Taqulu, baucap nikmat itu dengan kudrat Allah, "Ma inni bika fala aru." Ya Allah, ulun ini adalah dengan sampian. Maka ulun kada bisa dikupurkan orang, artinya kada bisa dikupur nikmat ya. Warrahimu, nang kadua rahim, rahim karena rahmuka. Itu hanya tak rahmuka, rahimu, ka barang barisnya lah. Kalau kena nang sikung baca rahmu, sikung baca rahimu, kan tapacul kopi pada dua, nya bakal lain. Matan baris terus. Taqulu ujar rahim, Allahumma inni bika fala uqta'u. Ulun artinya dengan sampian bagantung, maka ulun mau diputus urang. Wal amanatu taqulu amanah, baucap Allahumma inni bika fala ukhanu. Ulun kada handak dihianati. Wa alaika bisidqil hadis. Ikam tu bapander bujur-bujur, ya kah? Jangan bados. Misalnya mintuha didustai kan sadang aja. Wa biqai, artinya menyampurnakan bima ahadta dengan janji. Alai. Wa wa'adta. Nah, fa inna naqdal uhudi. Fa inna naqdal uhud karena membabak janji. Khulfa fil wu'ud, dan artinya menyalahi sama janji. Min amaratin nifaq, itu cirinya urang munafik. Wa fil hadis ayatul munafik salas. Idza kadzaba. Nah, apabila urang munafik tu bapender, kada mau bujurnya, lalu dusta aja. Wa idza wa'ada akhlafa, munnya bajanji pas, kada tepat. Wa idza tumina, amun diandaki amanah, khana, culas. Itu cirinya. Wa fi riwayatin, ada riwayat lain, idza ahada, apabila bajanji, menyalahi. Wa idza khasama, bila bakalahi, fajara, zalim. Wa alaika bil hadar minal mira wal jidal, dan hendak engkau menjauhi daripada mira wal jidal. Mira lawan jidal tu bahasa kitanya basoal jawab, bakakancangan urat gulu. Nah, itu ya kah, banyanyaringan. Jangan, jadi ada perang apa namanya? Perang muntung kah? Nah, perang muntung ini jangan, di sini jauhin itu. Ini kehabisannya apa ya, dada napa ya panas. Mun dada panas napa? Tangan lo begatak. Nah. Wah, minta. Minta. Jangan sini bersoal, minta jangan. Atau bersoalan kayak ini tapi pura-pura aja nyambung li, termasuk yang di atas tadi. Pura-pura bakalahi tapi pura-pura aja. Budar, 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 budar. Nang sikung maambil napa? Roti urang mampus diambilnya. Itu anu manisan urang mampudakan jua. Soalnya mak, nah itu jangan jua itu. Itu. Jadi sini jangan basoalan. Fahuma karena basoal jawab ini yuwaggirani asudura, memanaskan keduanya akan dada panas. Wa yuhisanil quluba, dan menggelisahkan hati ke hati. Jadi kada mau lagi hati itu basatu, kada mau lagi. Itu lidanil adawah, malahan maranakakan keduanya itu akan permusuhan. Nah, kada rami ya. Nah, wal basasarikan ngalih ya sudah ini. Fa in maraka wajadaka, itu mun urang pang nang misalnya menentang kita, muhikun, tapi bujur dari urang ini, tapi tanyaring. Urang ini tanyaring, suara tapi bujur pang. Fa alaika biqabul, kita terima aja. Wah, ini urang nih memadahkan yang bujur tapi tanyaring lah, tanyaring anu apa kita anu tasunying sedikit tapi bujur. Nah, terima aja sih deh. Fa innal haqqa ahaqqu ayyuttaba'a. Karena bahwa yang bujur itu kan memang picis, picis memang bahwa diturut. Hal itu sudah wajar kalau kita ini wajar aja sudah diturut kok. Ya, itu. Aw mubtilun, mun mintu kan urang ini salah tapi nyaring, kada luput ini. Luput di mata, fa alaika bil i'rad anhu. Anu seakan-akan kita itu kada memperduli lawan inya. Nah, bah, itu urang pender ini salah nyaring gini ya. Mari apa bepaling aja kita ini, jangan digaduhi. Bawa mesam aja mintu aja. Hah? Bawa mesam, kalau perlu bawa ke warung. Nasi sup. Itu aja sudah. Dianu aja karena urang tu ngarannya jahil ngarannya. Ujar Tuhan Allah Ta'ala yaqul wa a'rid anil jahilin. Nah, ini mengamalkan Quran ini artinya urang nang kaum itu tadi kada usah dilayani. Entah. Faslun wa alaika bitalmida ra'san. Nah, itu cak ujungnya.